Quins Caerfyrddin yr ymwelwyr i Stadiwm Casnewydd ac yn edrych i gychwyn yn gryf. Ac adeiladu ar y fuddugoliaeth yna ar Wil San Steffan ac am ffordd i ddechrau allan i'r asgell. Steff Evans, y cefnwr sydd yna, ac yn croesi cais cynnar i'r ymwelwyr. Lein i Gasnewydd mewn safle ymosodol addawol. Y bachwr Henry Palmer yn ymuno a chefn ysgarmes. Mae'n symud yn ei blaen yn araf. Ond sgwni os daw'r bel allan ac yndi i Harry Ackerman, y canolwr ifanc, ond yn nerthol. A mae Casnewydd yn ymlwybro tua'r llinell gais na. Mae rhaid i Quins fod yn ofalus rwan. Yr olwyr yn gweiddi amdani. Mae yna fantais hefyd i'r tîm cartra. Be ddaw o'r symudiad yma, y blaenwyr sydd dal i hyrddio. Lloyd yn edrych i fyny, gweld bod yna fwlch ar yr asgell, ac Finn Baker sydd yn croesi, a mae Casnewydd nôl yn y gêm. Lein i'r Quins, camgymeriad, Blair, Casnewydd yn ceisio manteisio, Henry Palmer y bachwr ydy hwn. Mae'r Quins mewn peryg fan hyn. James i Skinner, am bas gan Skinner at Carwyn Penny, a Penny yn sicrhau bod Casnewydd ar y blaen. Casnewydd yn edrych i ymosod yn ddefn o hanner i hunain, a maen nhw'n ennill tir dan fan hyn trwy Josh Reid, y blaen asgellwr. Cyflym allan i Jack Lloyd oedd yn lliwio'r chwarae o'r crys rhif 10 na. Bylchiad gwych gan Finn Baker ac yn gymorthydd o ar y tu fewn. David Buckland, ail gais i Gasnewydd mewn 2 funud. Does na ddim pwyntiau wedi'w sgorio yn y gêm yma ers rhyw 40 munud. Ia, mae wedi bod yn amser hir ers i ni weld cais, so mae'n edrych fel bod Casnewydd yn chwilio am y cais pwynt bonus na. Palmer, y gri yn dod gan y dorf, o'na drosedd yn fanna, mae yna fantais, da ni chwarae ymlaen, Lloyd Lewis ar yr asgell, y pwynt bonus yn saff. Llai na 10 munud yn weddill yma yn Stadiwm Casnewydd, sgrym i'r tîm cartra. Mae'r fuddugoliaeth yn saff, ond maen nhw'n chwilio am fwy o geisia. Lloyd Lewis ar yr asgell, ac yndi, mae'n sgorio ail gais o'r pnawn. Lle ti'n mynd, Lloyd? Tyd yn ôl i ddathlu, boi. A dyna ni, 5 cais i gyd i'r tîm cartra a'r Quins ddim yn y gêm o bell ffordd. Y tîm cartra mewn llwyr rheolaeth o'r gêm yma ac yn sicrhau'r fuddugoliaeth o 33 pwynt i 7.